Marco, va da Win. Ei, ei, kohile ei vahet kunagi. Oota, kuidas sa lahti käib? Oh, nii, vaata nüüd. Tehke need puurid. Ma tein, ma tein, ma sain mis puuri vaata, et see on kõik. See, kes sinna saakasse läheb, ei ela kaua. Lähe see YouTube'iga. Jaa, jaa. Ma tein, on kõik üles vaadates parema seina vastas voodi peal vaatavad üles ja liikud. Või, blää, türa, mida vittu. Kõik salakas ei viitsi minna vaatama või? No võtsid maha kõik ka. Oota, on katusel. Kätte tunne värkas, mida pakki? Võtke üle. Oh, mis asi see oli jõud? See oli free kill. Suht, jah. Moe, moe, moe. Ma ei tunne, et kärgi tal on natuke vähe haridus äkki. Oi, ooo, mida vittu, ma olen nii proo surfer. Surfer. Olge saima keegi. Ma olen. Sittegi ma olen. Kas ma võin saima olla või? Võtki jah. Juhu, oota, kas see oli? Võib turma juba ju. Tää on võinud. Tõmmasin telost enda peal. See see vodka. Mida sa ajad? Ma ei lihtsalt rääkida. Üle ei võtta, aga teeb ei tee. Ma ei pannud tähelegi, et keegi surnud on. Normaalne jah. Ma olen nüüd Simon, siis tõmmake nahku siit. Nagu, jah. Ei, see on minu koht, mine ära siit. Aitäh! Salaka vaba päev on täna. Ohu, ei ole mingit asja, sugust asja olemas. Et teeme siis niimoodi, et Simon, et mingi kõik nurka. Mingi nurka. Ja ärge liikuga. See Priit ei. Ei huvita mingi nurka ja lihtsalt ärge liigutage. Saite aru, jah? Ma vaatan, et seal mingi tolbakus hüppab. Ja mingi sita pea istub seal tüla. Mides teeks oli nõu Simoniga tead ikka? Jää vai! Mul relv kiilus kinni. See relv ei lasnud välja. Kuuled, mida sa tegid? Ma ei saanud mitte midagi aru. No, relv kiilus kinni. Nagu burst fire oli vaata, saad aru küll. No, saime. Kuradi asja see Carrera teeb. Miks te nähtamatud olete? Miks te nähtamatud olete? See on nii gei ju. Niimoodi on nii tore. Mis teed? Ma ikka rekkin seda asja. Ma tahan nagu terve tiimi maalata, aga vaata ühtegi Simonit jälle, kes... Mida vodka sonist seal? Ma ei taha Simon olla, ma tahan nüüd maha kõmmutada lihtsalt. Tehke Free Day! Ole vait! Jää vaituma friikilliga. Ma sain kikki. Ma lullu, lähme tagasi. You're banned. Nojah, televaate, et niimoodi, kuidas siis meie Eesti lapsed rikuvad oma elu CS-is. See oli koos Pimmo nukustajaga, ütlesin aga tšau. Tere. Pigem nägemist, aga tavai. Ütle tavai ka nüüd. Tavai! Põljait, noh, või... Kuidas see lause oli, mis sa visar ütles? Tavai... ei. Mis ta ütles? Spasiba tavarish Putin või?